Caballero, buenos días, buenas tardes, buenas noches, por donde anden buenas. Hoy nos vamos a arreglar las uñas, tú sabes, para mi cumpleaños, que es el 27 de noviembre, para que no lo sepa. Y decidí hacerme mis uñitas como 3 días antes, 4 días antes, por el tema de la electricidad en Cuba. Ya saben ya cómo es el tema este. Mejor ni tocar el tema para no enterarme, para que no me suba la presión. Y como las tragedias son pocas, tuve que trabajar con la máquina normal porque la mía profesional no, se me rompió. Como lo pueden ver ahí, se los mostré. Entonces vamos a ver qué sale aquí. Aquí les mostré un poquitico de todo, un poquitico de cómo me corté las cutículas, de el relleno, después el limado y el resultado final, porque el grabarlo todo me llevaba mucho tiempo. Saben cómo es el proceso este de las uñas. Y nada, los dejo ahí con un poquitico de musiquita y eso para que logren ver bien, más o menos, saben, el proceso. Un besote grande. Bye.